Kapayatan na naigatan ti border control, ti ili ti bakara sa Jay Ilocos Norte, kagidan iti panakipasuidong daytoy, iti localized sa modified enhanced community quarantine. Kapayatan na LGU ti pidig ng ilatang iti pondo para iti pananggatang da iti bakuna iti India. Agipadamag ni Rachel Garcia. Gaputa saan na bumaba iti sangapulo katdowa a lugar iti munisipyo ti Bakara sa Jay Ilocos Norte ti nailockdown gapu iti panagado ti kaso ti COVID-19. Nang ipatungpalan ti lokal a gobyerno ti Ilocos Norte iti localized modified enhanced community quarantine iti intero a munisipyo mangrugi itang aldaw. Kaya't nasawan, may patungpal ti curfew ang mangrugi iti alas 9 ti rabii agingga alas 4 ti agsapa. Maadan matlang iti liquor ban. Malaksid dita, mas istrikto ita ti border control, masuspendir ti public transport, malaksid iti tricycle, kan may saradag iti non-essential business establishments. May basari ti naudi a datos ti Ilocos Norte LGU, ti bakara katadan iti 115 nga aktibo akaso ti COVID-19. Kabayatan na Tilawag City katadan iti 179 active cases. Iti pakabuklan, dumano na iti nasurok upat tagaso ti aktibo akaso iti intero a probinsya. Kabayatan na nangilatang ti lokal a gobyerno ti pidig Ilocos Norte iti 5.4 million pesos a pondo apang gatang iti Covaxin ti India. Sagun iti LGU, nag-order dagitoy iti kanayunan na bakuna manipod Bharat Biotech Covaxin tapno mabakunaan ti 3,000 a residente a posible asaan a mairaman iti vaccination drive ti nasyonal a gobyerno. Impanamnama matla ang ti LGU ano kasapulan pa iti kanayunan na bakuna mangilatang dagitoy iti pondo para kadagiti umili iti pidig. Rachel Garcia, para iti Pagilian.